Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A doro, a doro, isri fowru doro. Dri den wroko di psa de, den trowe biri gi en, blesi en, winsi en ala koloku, a nyun bigi isri fowru fu SLM, a Airbus A340. Spesrutu fu a okasi dati, presidenti Chandrika Persat dongo go na wi Johan Adolf Pengel Opolanyi Lampe. Presidenti taki a Opolanyi disi a no wan wini gi SLM wawan, ma gi wi heri Sranan libi makandra. A sa tyari moni nanga bun kon. Sranan e meki muiti fu tapu den olo di a rapport di meki fu a Caribbean Financial Task Force e sori, fu namku den olo di Sranan abi ete abi fu du nanga a fasi fu wasi moni kon weti, fu meki kontraban moni kon ini wi ekonomia, nanga a pusu moni go na ini gon nanga ogratidu, terrorisme, sobun. Tu den wroko di psa, da presidenti Chandrika Persat Santokhi kisi ala fiyere di psa na ini den ten di didon now baka san du nanga san no du. Ala disi a yere fu a Anti-Money Laundering Steering Council. A ministeria fu Mofina Fersi nanga Osotori wani meki kondre sabi taki fu a mun mei 1, dan te nanga now 85.000 oso kisi a kraka fu a portmoni, a koopkrachtversterking fu 1800 barki SRD. A marki di den ben poti gi densrefi, nanga disi dan a doro te leki a psa. Januari di psa dan a ministeria ben bigin nanga san un sabi moro bun leki a sociaal programma, di na wan pisi fu a Social Beneficiary Program. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.